Neeku iyie ina. Nanu ena. Ee. Ning'ua alo. Ahomo duo nalo olduka teidie. Kira duo ng'ole ng'ole biashara nikipoito aas. Asi neitu eesayu. Nikigira taa atoni tilo duka okulikae lewa anyaanya ilomon nikishukunye taa doi. Ina piidol ajo aimutie. Ee kesidai intokitin. Eisidai. Aisupati inkera. Aisidai nena ng'otonye. Naasupati masaa pookin. Neeku taa lelo metaa aigira sidan oleng. Neeku taa lelo. Adolta ajo ijo doi kelio enchan kake elakua. Elotu adake. Adolta ng'otonye ajo ore Enkai, elotu adake enchan. Elotu adake enchan. Ore duo enkitok ai, nakitok, doi doi amaa naa enkitok eton tenkaji etabawua kai dii etiu ena kitok? Supa doi ina? Oo kainyoo nao ketii shai? Oo looloyiok etabawua lewa eme enapa olong safari nemetorrono taa doi aiko taa nejia. Ee nikianyita duo enkerai naitoki ajoki enkerai keeta irkuti omon likiponu aanya ajo dii ninye nara melakua mayiolo mayiolo tenaa keewuo enaa ketabawua duo. Oo ee oo kejaa ntokitin? Ee ee ena taa enkerai etabawua taa enkerai. Ero kaji iko oltung'ani? Enkerai kaji iko oltung'ani? Kalo ele? Ero kalo dee ele? Mening enkutuk? Kainyoo ening? Paa kaliai ele tung'ani? Kai eloito? Oo ariku naa keeku duo ake kainyoo eyieu? Biashara? Ee. Orpayian. Ero habari? Mzuri. Oo naitwa nani? Naitwa Njenga. Njenga? Ipotieki taa endaa? Njenga Dennis. Enapa shenga naarri irpaek enaa kainyoo taa apa ina? Njenga? Aishanka duo? Oo ninye orkitok tesiai? Oo neeku esiai. Oo kajo naaji nanu eji ai esiai dii eishoo enkerai. Ee. Oo ele pee kiyama ele? Ena kitok idolta taa amaa ele tung'ani tenikiroro te kuna amuka oltung'ani ele oyauni atua nkishu? Yaa yeyio amaa ele tung'ani oino doi mepurisho ele tung'ani? Kajo ormukurai. Ormukurai ele tung'ani. Akwa ropiyiani eeta ele tung'ani lekuna amuka naaba inji? Ena kerai amaa kitororua ele tung'ani eseder ele tung'ani kitororua? Ekileku? Amaa ninye iyie mekure apa intoki arreten ele leso? Mekure dii eeta ena kerai sinye enkanyit. Iyie nagira aifundisha ena tito ino metaa inji etiu mekure eenyit papai lenye ena tito amu iyie. Iyie nagira aifundisha ena kerai tabia. Eitu ijoki amu Nenkanyit kuna. Nkilani oolewa noolewa. Noolewa kuna. Noolewa kuna. Katiaka papa muta ena tito niany. Idolta naa entoki naasita. Ore duo ina mikiimaki duo nena saai, ketu apa ajoki ore ena kerai meishaa nishop kuna kilani nikiroro pii nejo maigil. Aatoliki apa piiliki amu kaure naadoi ena kerai kayieu naatabaiki. Entapalikiaki naaduo paalo airorie. Yeyio emaa ng'otonye nataasa ena? Ekalo airorie. Etaasa sii ninye. Nyoo najo kinchopo neeta intoiwuo enye. Eeta papai lenye neeta ng'otonye. Nitoki arikoki iyiook orpurrishoi ang' ormukurai. Ee naa. Ero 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 sasa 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 ndugu yangu sasa wewe ni ya kalo gelata doi wewe ni rumu gani? Wewe ni rumu lialo gelata doi. Ira doi olialo gilata. Wewe ni ya rumu gani? Rumu ero ji kulala tena ero ero kulala mchana. Kolia loore ele tung'ani. Ero ni ya mtu gani? Kolia. Mimi ni Ero ni ya watu gani? Kolia logilata. Kolia logilata ele tung'ani pee kiyiolou. Pee kitumoki amu meama naa tamaa naa. Meeta irkokoyo orgilata. Kordia sii doi. Ero ni agilata. Kordia sii doi. Nakari toliki taa amu iyie apa naisumeka idie etiu ena kitok. Ore ira oltung'ani amu mikigira taa atumokino oltung'ani. nyumba. Ee. Ee. Inamaanisha nini? Okay, mimi ni Mkikuyu. Eh. Wakikuyu hatukuangi na Hamuna nyumba? Hamuna nyumba. Etejo doi meeta ninche enkaji. Ong'ata doi etii ele tung'ani. Ong'ata taa. Neeku enkaji epuo aing'oru. Ero neeku enyumba yetu ndio emeona, hii nyumba yetu ndio maana. Ashataki olemeeta, nakerai amu mitii ninye oltung'ani ojo meeta ninye enkaji. Ero saa imesema hana nyumba. Nakerai. Iko. Iko. Teneyiolo eninko pee irishirishi, entirish. Zai. Zai. Ore eniko oltung'ani pee Ai, mintoki aishir amu ketii ake likae kurkuo. Miliki ajo kemiraitai pemeer ninye iyiok. Meeta ele ropiyiani. Meeta nkishu mikiyieu. Nkishu iyiok kiyieu. Ero, uko na ng'ombe ngapi? Eh. Meeta dii nkishu oning'o oltung'ani meeta dii ninye nkishu. Kalo tung'ani dii lemeeta nkishu? Ero mbuzi. Una mbuzi? Meeta taa ele aitoki tung'ai ele. Nemayiolo amu metii ele toki. Ana mbuzi? Ana ng'ombe? Iko umbwa? Ero iko umbwa? Umbwa? Neeku umbwa. Sisi ni umbwa. Neeku sisi ni umbwa. Letea mama umbwa basi. Nini? Kinyolia? Meeta dii ninye enkaji. Nakerai nariria mikiata enkaji. Nakerai keeta iyiok. Mikiata enkaji. Nyama. Aji etaa lashumba aitoki. Aisila ele tung'ani amu meeta oltung'ani enkiteng' meeta aitoki. Eji oldia eeta. Ya, inyor oltung'ani oota oldia? Oldia sapuk ekinya nkiri? Basi. Ero, tumejua siri yako, wewe anataka kuja sisi tutasaidia wewe. Sisi hawezi saidia. Hapana mzee. Oh. Toliki naa dei pee nimbela amu maitunya ele tung'ani amu kelenya riya ele tung'ani. Kelejaki oltung'ani, kelejaki. Nijoki doi kitanya pee meeriyia oltung'ani. Tushukunye olikae payian meele. Kelejaki olak. Ero atienda tuonana siku ingine. Sawa, kwaheri. Tuonana siku ingine. Yeah.